السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. الحمد لله الذي جعلنا من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. صلاة تملأ خزائن الله نورا وتكون لنا فرجا وفرحا وسرورا. اللهم بحق محمد الذي هديت به الناس وجلوت به الأغلاس وبحق عمر العطاس ومهر كتاب القرطاس أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد القائم بالحق بين الناس، وأن تنزل بأعدائنا كل بأس، وتقطع منهم كل رأس، وتنزلهم منزلة القائر لا مساس، لا تخلفهم بعد الهلاك والإفلاس والبعد والطرد والإبلاس. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تهب لنا بها أكمل المراد وفوق المراد في دار الدنيا ودار المعاد. وعلى آله وصحبه وبارك وسلم عدد ما علمت وزينة ما علمت وملء ما علمت. رب زدني علما وارزقني فهما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Para pemirsa, para mitra pengajian Banyu Kliwon yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, khususnya para ulama, para masyayikh, para kiai, para asatidz, para tokoh, para sepuh. Langkong dhimèn ngambil lebih barokah serta lebih manfaatnya kegiatan rutin kita pengajian Banyu Kliwon, ngèrèng kita bersama ngatur ghânjhârân pengajian, ghânjhârân Fatihah, aturraghi dâ' ka junjunganipun Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sareng sadhâjâ keluarga-keluarga sareng sahabat-sahabat beliau, raji-rajinèpon, pottra-pottra turunanèpon, keluarga dhâlemèpon, para tabi'in, man tabi'it tabi'in, para nabi, para utusan, para wali, para imam-imam mujtahidin, para ulama, para sufiyah, pengarang-pengarang ilmu-ilmu syariah, guru-guru bhâdhân sadhâjâ bân guru-guru dâ' sakit. Bângaseppo-bângaseppo lakè' maupun binè', la-bhâlâ-la-bhâlâ, tatangghâ-bhângsa jemaah, ca-kanca, kenalan-kenalan, morèd-morèd, santrè bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè kabbhi fokus dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ, orèng sè tatolong, orèng sè abhânto dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè ngatorè ghânjhârân kabhâghusân kaangghuy bhâdhân kaulâ sadhâjâ, orèng sè kabbhi fokus dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Sadhâjâ umat Islam, lakè' maupun binè'. Khususnya pemirsa pengajian Banyu Kliwon sampun ati kertinya. Kita khususkan dâ' ka almarhum Ummi, almarhumah Ummi binti Ra'i, Dusun Jambu, Desa Tanjung Pagantenan, Pamekasan. Sampun tinggal dhunnya malem Jumat tanggal 10 Muharram 1448 Hijriah. Jhughân atorraghi dâ' ka Fadliyah binti Matsuli, Tanjung Paghântenan, sampon la tinggal dhunnya. Arè Sètto tangghâl 12 Muharram 1448 Hijriyah. Jhughân atorraghi dâ' ka Osami. Mantan sadhâjâna è sapora dus-dusan. Patèra bân bâlâkka kobhurna salamet dâri sèksana Allah. Sadhâjâna ahli sowarghâ tèngghi. Ollè ridhâna Allah, ollè kalambhâ'ânna Allah, ollè belas kasih sayang Allah, ollè pertolonganna Allah, ollè perlindunganna Allah, ollè ma'unah bân inayana Allah. Ollè syafa'at Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, syafa'at para ulama, syafa'at para auliya, syafa'at para syuhada, syafa'at para solihin, syafa'at para guru, syafa'at bângaseppo. Bân malem mandhâr kalabân kèngèngnga barokah, barokahèpon sè kasebbhut. Malem mandhâr bhâdhân kaulâ sadhâjâ sareng jhughân ana'-ana' poto bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Jhughân keluarga-keluarga bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Santrè-santrè bhâdhân kaulâ sadhâjâ, jamaah-jamaah bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè atawassul kalabân aturan ghânjhârân kabhâghusân kaangghuy bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Bân orèng sè aghâbây bhâghus dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Malem mandhâr sadhâjâna senantiasa mendapatkan keridhaan, pengampunan, kalambhâ'ân, sareng belas kasih sayangèpon Allah. Mendapatkan pertolongan, perlindungan, bimbingan, ma'unah, inayah, kifayah, riayah, wiqayah, himayahèpon Allah. Malem mandhâr kèngèngnga barokah, barokahèpon pangajiân, barokahna kabhâghusân, barokahna du'a-du'a bhâghus sadhâjâ ommat Islam. Padâ barokahna para ulama, barokahna para auliya, barokahna para syuhada. Padâ barokahna para solihin, ollè barokahna para guru, barokahna bângaseppo. Malem mandhâr bârâmma atamba barokah omor, barokah èlmona. Barokah artana, barokah rejekkèna, barokah abâ'na, barokah na' potona. Barokah keluargana, barokah santrè-santrèna, barokah jama'ana, barokah jam'iyana. Èpon barokah kasabbhâ, barokah mata pencaharianna, barokah parjuwanganna, barokah pangorbananna, barokah usahana, barokah kegiatan-kegiatanna, aktivitas-aktivitas bân sadhâjâ kenikmatan-kenikmatanna. Malem mandhâr senantiasa kèngèng tampa'an taufik sareng hidayahèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi lan-jhâlânèpon bâtowadhuna Allah, malem mandhâr èparèngana kajembhârân-kajembhârân, èparèngana kakombhirân-kakombhirân, èparèngana kabhungaan-kabhungaan, kabahagiaan-kabahagiaan dhunnya akhèrat, malem mandhâr èjhâuwaghi dâri kasossaan-kasossaan, kasompekan-kasompekan, kaserbhegan-kaserbhegan, kasalakkowan-kasalakkowan. Malem mandhâr èpakowat majâr otang kalabân ghâmpang, èparèngana ta' bhuto kaangghuy otang. Èparèngana dhuli bâjârân potang-potang. Moghâ-moghâ èparèngana jembhâr rejekkèna, èparèngana rejekkè sè halal, sè barokah. Moghâ-moghâ èparèngana husnul khatimah. Èparèngana lanjhâng omor, nemmo taat ka Allah bân dâ' ka Nabbhina Allah. Lanjhâng omor èlè menjunjung tinggi aghâmana Allah. Karena sehat, bâlâs, salamet, aman dâri cocobân, musibah, dâri bâlâi, dâri bencana, malapetaka. Salamet dâri petana-petana, salamet dâri kadhâlim, bân sè dhâlim. Dâri dengki orèng sè dengki, tellap orèng sè tellap, palanyala sè lanyala, ganggu sè aganggu. Salamet dâri kakafiran, kafasikan, kafakiran, kamiskinan. Salamet dâri ghâlina atè, kotor atè, pettengnga atè, kerrèng atè, ghâring atè, lopana atè, matèna atè. Èparèngana kowat iman, kowat Islam, bisa memperjuangkan aghâmana Allah di ngodina lampa-lampanèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bisa nerrossaghi perjuangan-perjuanganna para ulama, perjuanganna para aulia, para syuhada, para sholihin, para guru, para bângaseppo. Malem mandhâr dhâddhi jhâlân, dhâddhi parantara, dhâddhi sabâbbhèpon kowatta, jhâjhâna, mennangnga Islam bân ommat Islam. Malem mandhâr tambâna èlmo sè bânnya', èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. Èparèngana tekka hajhât kalabân ghâmpang. Èparèngana tercapai cita-citana, èparèngana sukses usahana. Èparèngana terkabul parnyo'onan-parnyo'onanna. على هذه النيات، على كل نية صالحات، على نية القبول وتمام كل سؤل ونيل كل مأمول. بحق سيدنا طه الرسول صلى الله عليه وسلم، لهم الفاتحة. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Para pamirsa, para mitra pengajian Banyugi On yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibnu Ishaq nyarèta'aghi dhâri Abdul Aziz bin Abdullah bin Amir bin Rabi'ah. Beliau dhâri orèng seppoèpon Abdullah bin Amir. Abdullah dhâri ummina, èngghi panèka Ummu Abdillah binti Abi Hashmah radhiyallahu ta'ala anhum. Beliau ka'dinto madhâbu, "Wallahi, inna lanatarahhalu ila ardil Habasyah. Wa qad dhahaba Amirun fi ba'di hajatina. Idh aqbala Umaru radhiyallahu anhu, wa waqafa alayya wa huwa ala shirkihi. Faqalat, wa kunna nalqa minhu adhan lana wa shiddatan alaina. Qalat, faqala, innahu al-intilaq ya Umma Abdillah. Qultu, na'am. Wallahi lanakhrujanna min ardin fi ardin min ardillahi idh adhaytumuna wa qahartumuna hatta yaj'alallahu lana makhraja." Demi Allah, ketika dhân kaulâ panèka berangkat hijrah sesuai kalabân anjuranèpon Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhâri Mekkah hijrah dâ' ka Habasyah, Ethiopia. Sementara lakè bhâdhân kaulâ, raka bhâdhân kaulâ èngghi panèka Amir. Nèka teppa' ngurusin sèttong kaparlowan, mangkana teppa' dhân kaulâ kadhibi'ân. Pas dâteng Sayyidina Umar bin Khattab. Yo, teka' dissa' Sayyidina Umar bin Khattab ka'dinto lagi kafir. Nèka pas dâteng, pas neng-neng è adâ'na dhân kaulâ pas. Dhân kaulâ lakaran la onèng pangamoka Sayyidina Umar. Kakerrasanna Sayyidina Umar dhân kaulâ pon la onèng-onèng sabellun-sabellunna. Dhâddhi kaulâ pon la tar-ketter. Sayyidina Umar pas nèka marèksanè. Dhâddhi sampèyan nèka terros mangkat èngghi, Ummu Abdillah. Terros mangkat sampèyan. Terros nyèngghâ sampèyan dhâri Mekkah nèka. Èngghi, demi Allah, dhân kaulâ panèka mangkat dâ' ka sèttong bhumina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karana sampèyan sareng ca-kanca-ca-kancana sampèyan lako nyakè'è dhân kaulâ, menindas, menginjak-injak kehormatan dhân kaulâ. Sabhârengngan. Maka samangkèn dhân kaulâ ka'dinto pon la èkèngèngaghi kaangghuy nyèngghâ dhâri bhumè Mekkah panèka entar dâ' ka bhumè Habasyah. Iyâlah. Èngghi pon. Mandhâr Allah bisa abhâreng sampèyan. Sahibakumullah. Iyâ pon, mandhâr èbhârengnga Allah sampèyan. Nèka, wa ra'aitu lahu riqqatan lam akun araha. Kaulâ onèng Sayyidina Umar panèka pas lembut, pamangghi nèka ghun teppa' ghânèka ghun. Ta' pernah Sayyidina Umar nèka lembut pamangghi nga' nèka nèka. Biyasana mon bâdâ nga' nèka nèka nyamok nèka pon, nyamok sala. Mangkana pasalan saè wakto ghânèka. Dhâddhi, nèngalè kalembutanèpon Sayyidina Umar dâ' ka Ummi Abdillah ka'dinto. Anèka menga' san polè. Bân abâsna nèka la kor akaton sè sossa. Polana san ghulâ dhing mangkana nga' sossa, Sayyidina Umar nèka. Kemudian Amir bin Rabi'ah ka'dinto pas dâteng, pas èdhâbuwin sareng Ummu Abdillah panèka, sareng rajina panèka. "He Abu Abdillah," Amir artèna, rakana. "Buh, empèyan jhâ' onènga ghellâ' Sayyidina Umar teppa' tatemmo dân kaulâ. Adhu lembut pamanggina ghânèka. Aènga' sè cè' sossana nèka. Polana kita panèka berangkatan ka sossa nèka." Seddi abâsna panèka. "Oh, masa' bâ'ân yâ lagghi'ân bisa ngarep Omar jiyâ pas maso' Islam? Èngghi, akaton maso' Islam ghânèka. Jhâ' sossa abâsna. Bân dân kaulâ panèka ngabâlâ hijrah ka Madinah nèka mala èdu'aaghi bhâghus. Èdu'aaghi bhâghus. Akaton maso' Islam." Omar ghânèka ta' kèra bâdâ carètana maso' Islam. Kecuali kèng bâdâ sapè maso' Islam, buru Omar ghânèka maso' Islam. Ini karena Sayyidina Amir panèka putus asa ngenalè'è dâri kerrassa Sayyidina Umar terhadap orang-orang Islam. Sabellunna Allah Ta'ala memberikan hidayah. Yang ini riwayat Khalid bin Sa'id bin Al-As, salah seorang sè hijrah dâ' ka Habasyah panèka. Panèka abhâreng bân Amr bin Sa'id. Ketika panèka ampon la tapangghi sareng ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saamponna Perang Badar panèka pangghi neng è Madinah, Nabi ka'dinto langsung menyambut. Menyambut kedatanganèpon Khalid bin Sa'id bin As. Disambut kalabân sambutan hangat. Sementara Khalid bin Sa'id panèka ngarassa'aghi sanget sossa. Sossa ponapa? Sossa sabâb gara-gara hijrah ka Habasyah. Dâri Habasyah terros ka Madinah. Panèka sampè' ta' noro' Perang Badar. Sossa luar biasa. Kèr-pèkkèran terros lakaran. Polana teppa' Perang Badar ta' ngèrèng. Ta' sempat ngèrèng karena bâdâ neng Habasyah. Orèng dhimèn ketika itu. Mon ta' mèlo dâ' ka perjuangan nèka mala sossa. Maka malar mandhâr kita panèka jhughân saka'dinto jhughân. Sabâb kita-kita panèka sè segghut ka'dinto manabi ta' mèlo mala bhunga, mon ta' mèlo ta' osa korban. Ma' pojhur engko' ta' osa nyombhâng. Ma' pojhur engko' ta' osa alako. Bâdâ kalakowan-kalakowan kepentingan-kepentingan umum, ma' pojhur engko' ta' osa alako. Mon rèng dhimèn panèka polana ta' mèlo kalakowan aghâma, ta' mèlo ka perjuangan aghâma, anèka arassa sossa. Arassa sossa. Alako kepentingan-kepentingan umum. Polana ta' noro' aghâbây jhâlân. Ta' mèlo aghâbây jhâlân umum. Ta' mèlo ngalè somor. Ta' mèlo alako madrasah, ta' mèlo alako masjid, ta' mèlo alako pesantren. Sossa rèng dhimèn. Anèka polana ta' mèlo dâ' ka Perang Badar, sossa. Sampè' èparèksanè sareng ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Arapa bâ'na ma' sossa?" "Èngghi ka'dinto abdhina polana ta' mèlo Perang Badar ka'dinto." Ta' osa sossa, bân, jâ. Orèng-orèng sè mèlo Perang Badar rèya kèng ghun hijrana sakalèyan. Kèng bâ'na, hijrana du kalè bâ'na, yâ. Ta' mèlo perrang, kèng ghun bâ'na mèlo hijrah, hijrah du kalè bâ'na, yâ. Dhâddhi èhibur sareng ajunanèpon baginda Nabi, sopajâ ta' sedih, sopajâ ta' patah hati. Bâ'na la ahijrah dâ' ka Rato Habasyah, bâ'na la bisa adakwah ngajhâk Rato Habasyah, pas bâ'na ghi' bisa hijrah polè satèya rèya ka Madinah rèya. Dhâddhi hijrah nèka dilakukan demi kaangghuy ajâgâ aghâma. Orèng Islam rela meninggalkan tanah tumpah darahèpon, tanah airèpon, meninggalkan keluarga kesayangannya, meninggalkan harta-harta hasil jerih payahnya, sopajâ kaangghuy bisa ibadah, bisa ngalakonè parèntana Allah Ta'ala kalabân aman. Ditinggalkan. Kemudian, neng ka'dinto jhughân nèka bâdâ hidayahèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè mengherankan. Amir bin Rabi'ah panèka sampè' madhâbu, "Sè la omma nèka ta' kèra maso' Islam, kecuali sapèna maso' Islam." Mon kèng sapèna Khattab, bapa'na Umar ghânèka maso' Islam pola, mè'. Bâdâ carètana Umar ghânèka maso' Islam, mè'. Namun ternyata Sayyidina Umar panèka pas menjadi salah satu sahabat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang terbesar dan terhormat. Menjadi pembelana aghâma sè palèng kowat ternyata. Nèka mengajarkan bahwa kita nèka ta' ollè ghâmpang menvonis seseorang. Orèng sè calaka'. Bisa-bisa saos ternyata orèng sè palèng ngamoso dâ' ka Islam, akhirnya menjadi orèng sè palèng membela dâ' ka Islam. Bân panèka ta' namong è dâlem masalah pembelaan terhadap Islam. Orèng sè asalla ta' abhâjâng, pas dhâddhi orèng sè palèng bhâjâng abhâjâng. Orèng sè asalla ta' senneng dâ' ka aghâma, dibudhi dhâddhi orèng sè palèng senneng ka aghâma. Orèng sè asalla panèka orèng sè ta' kenceng apowasa, pas orèng sè kenceng apowasa sampè' bân sunda-sundana. Orèng sè asalla panèka lebur ka ram-haram, ram-haram, dibudhi pasana palèng bâji' dâ' ka haram. Bân mon ta' sè halal tandhâ. Bisa terjadi panèka. Ta' kèngèng kita panèka langsung memvonis seseorang ketika lakona nèka ta' ghenna, kemudian langsung èvonis dhâddhi orèng sè calaka'. Belum tanto. Sabâb è dâlem dhunnya panèka kita dalam perjalanan. Kadhâng-kadhâng è dâlem perjalanan panèka kabbhi èsalèp, kabbhi èsalèp, èsalèp polè, èsalèp polè. Ternyata ta' dâpa' ka tojjhuwân, tabra'an pas. Akhèrra èsalèp polè bân orèng-orèng sè asalla èsalèp kassa'. Perjalanan dari Sumenep, Bapak Kaprenduan nyalèp mobil, ampon la ollè 10 bighi'. Terros dâpa' ka Pamekasan, nyalèp mobil, ampon la 20 pon. Dâpa' ka Sampang, 40 mobil sè èsalèp, èsalèp, èsalèp. Ngaghâ' dâpa' ka Bhângkalan, naudzubillah, pas tabra'an misalnya. Maka sè 40 mobil sè on-laon, sè asal èsalèp, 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 dhi-budhina nyalèp ghi', Mas. Ternyata sè santa' anèka ta' dâpa' dâ' ka tojjhuwân. Sementara sè on-laon ternyata panèka dâpa' ka tojjhuwân kalabân salamet. Pas ngadâ'in bân sè ampon la santa' dâri awal panèka. Begitupun orèng panèka. Awalnya fokus, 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 terrosan siang malem, siang malem, siang malem. Ècapo' HP, adâ' pas kaloppaèn sè abhâjâng. Terrosan, terros jân senneng ngoperasiyaghi HP panèka. Terros sajân istiqomah, sajân terros-terrosan berselancar dengan HP-nya, scrolling-scrolling HP. Sampè' dhi-budhina kaloppaèn kadhâng sabhârâng. Terpengaruh dengan ponapa sè bâdâ è dâlem HP. Terpengaruh akhlaknya semakin jelek, akidahnya, kepercayaannya, keyakinannya dâ' ka ajunanèpon semakin melemah, semakin melemah. Nèka ta' menutup kemungkinan macam panèka. Sehingga ta' ollè kita nèka merasa lebih baik daripada orang lain, karena kita masih dalam perjalanan. Belum tentu orèng sè nyalèp-nyalèp sabellunna panèka, anèka pas dâpa' ka tojjhuwân. Kadang-kadang justru dâpa' dhi-budhi, kadang sampè' ta' dâpa', ta' dâpa' ka tojjhuwân. Kita ta' ollè merasa bangga dengan kebaikan yang telah kita lakukan. Sabâb kebaikan yang telah kita lakukan panèka bânnè ollèna abâ', tapè ollèna hidayah dâri ajunanèpon Allah. Karena sè aparèng hidayah panèka Allah, belum tentu kita panèka terros èparèng bân Allah. Sebagaimana orèng laèn jhughân. Sè mungkin dhâddhi orèng sè tamprat lènglèng. Orèng sè ta' ghenna, sè ta' èjhâb, akhlakka rosak, akidana rosak. Mon ollè hidayah dâri Allah Ta'ala, pada saat yang tidak disangka-sangka, bisa lebih bagus panèka. Imam Fudail panèka dhâddhi parampok asalnya. Tapi akhirnya menjadi imam. Jadi imam. Menjadi ulama besar. Bân bânnya' ulama-ulama nèka. Malik bin Dinar. Anèka orèng Bromocora. Tapi ternyata pas dhâddhi ulama besar, ilmu tersebar ke seluruh penjuru dunia. Sèra sè nyangka, wali. Tapi sebaliknya, sèra sè nyangka, enga' iblis dhâddhi orèng kafir. Sè orèng mungkin ka alim-alim. Malaèkat-malaèkat aghuru ka iblis. Atosan èbu taon aghuru ka iblis. Ngajhâr iblis nèka, alèm, titella, apuh. Bânnè namong titel-titel SDE, MM, S.Sos., bânnè ghun panèka, bânnè profesor, doktor, bânnè. Nèka kan ghun sabhârengngan sè aberri' sè jhuluk nèka, ghun sabhârengngan. Padâ rèng bhumina, ahli bhumi. Mon iblis panèka, sè aberri' sè jhuluk panèka ahli langngè'. Al-alim, al-abid, az-zahid, al-wari', dan seterusnya. Setiap langngè' nèka andi' jhuluk sè laèn. Andi' titel laèn iblis. Tapi ketika ampon la dhâddhi orèng sè calaka', pas tadâ' orèng sè jhung calaka'an tèmbhâng bân iblis. Ibarat siso, sèra sè nyangka. Dari asal, sanget karaddhu ka ajunanèpon Allah Ta'ala. Mènta mangkèn, dâteng mangkèn kèya. Ta' osa sampè' ka lagghu', ta' osa sampè' sajhâm du jhâm. Mangkèn, mangkèn jhughân dâteng. Dhâggi' nga' rèng ahli sowarghâ. Terro mangkèn, mènta mangkèn, parèng bân Allah Ta'ala langsung. Lebbi ngoladhin ka attas, tembus pandang. Langngè' kapèng sèttong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto'. Ètèngalè kabbhi. Bisa oladhin kabbhi. Sèrè sè nyangka menjadi orang yang kafir. Matèna, matè ta' nyambi iman. Matè, matè kafir, matè murtad. Na'udzubillah. Tsumma na'udzubillah. Atè sè ghâli bisa obâ. Sidina Omar nèka orèng kerras-kerras panèka, ghâlina ghâli, bludrek. Bludrek. Sebelum maso' Islam. Tapè ketika ampon maso' Islam, orèng panèka, wah, luar biasa. Abâlik sabâlik-bâlik. Tapè nyalinya yang pemberani panèka sè tettep èangghuy. Dhâddhi orèng Islam, akhirnya orèng-orèng Islam sè laèn nèka noro' merasa tenang, merasa sajân aman bâdâna Sidina Umar. Sidina Umar panèka hijrah ka Madinah, èomommaghi kaadâ'. Èomommaghi kaadâ'. Ya, engko' dhâggi' ahijrah, amba' engko'. Pola mè' bâdâ sè ngamba' engko'. Kèng mon ngamba' engko', bisa dhâddhi ana'na dhâddhi yatim dhâggi'. Binèna rowa dhâddhi randhâ. Amba'. Sè laèn nèka tek-ngètek. Ghun Sidina Umar nèka sè rang-terrangan nèka. Sèngghâ orèng-orèng Islam sè laèn panèka. Anèka pasal noro' tenang kèya pasanan. Karna bâdâ Sidina Umar panèka. Pas èberri' kelembutan atè bân Allah Ta'ala, sè asalla ghâli atèna ka'issa'. Pas lembu atèna panèka. Iyâlah. Mandhâr èbhârengna Allah bhâi, èko. Sahibakumullah. Nèka pola molaè ollè hidayah dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân orèng panèka manabi ta' sempat melakukan satu kebaikan karena uzur, nèka pagghun èparèngè ghânjhârân laèn bân Allah Ta'ala. Akadhi orèng sè hijrah dâ' ka Habasyah, sèngghâ ta' bisa perang Badar, ta' notop perang Badar nèka. Terlalu jauh. Ta' notop. Tapè bân Allah Ta'ala beri keistimewaan laèn. Hijrah dua kali. Begitupun kalambhânèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika orèng panèka biyasa, apa jâng? Biyasa noro' pangajiân. Kèng ghun polana ma'dzur, uzur, ta' bisa. Mungkin HP-na macet. Mungkin jhughân ponapa nyamana sè biyasa mancarraghi kènè' loudspeaker, loudspeaker. Panèka teppa' ajhâlânan. 2 arè bhenteng. Du kalè pangajiân. Bâdâ sè tello kalè pangajiân, mungkin panèka ta' sempat èpancarraghi. Orèng laèn tos-antosan. Sè ngantos nèka pagghun ollè ghânjhârân nèka. Jhâ' rèng bânnè kèng ta' ngajhi, yâ. Kèng polana tadâ' sè mancarraghi polana. Tadâ' sè mancarraghi. Atau mungkin jhughân karena bân panèka teppa'an songkan. Songkan bâdâ rumah sakit. Pon la perangkatta kaloppaè dâ' sambi ta' noro' pangajiân. Pagghun ollè ghânjhârân karena uzur. Ta' bisa sholat. Tapè ollè ghânjhârân sholat. Èparèngè bân Allah Ta'ala. Nèka kalambhânèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ta' osa terlalu bersedih ketika orèng panèka andi' uzur. Duh, ma' sèngko' teppa' sakè', jhâ' sèng teppa' sakè' sèngko' rèya. Nolongè rèya, arèya kalakowan-kalakowan kepentingan umum rèya. Arè kepentingan umum, ya. Arè kalakowanna masjid, arè kalakowanna madrasah, arè kalakowanna pesantren, arè kalakowan kaangghuy jhâlân umum, arè kaangghuy wakaf bân samacemma. Engko' pas ta' bisa, ya, apa kok? Ta' bisa nolongè engko'. Èberri' ghânjhârân bân Allah Ta'ala. Coma èngghi ghânjhârân, ghânjhârân ghânèka ghunan. Manabi sampè' alako, ghânjhârânna panèka amal jariyah. Terros ajhâlân. Manabi nèka ollè kèya ghânjhârân. Coma ghun ta' jariyah panèka. Karena pon la ta' terlibat è dâlem kalakowanna pembangunan panèka. Orèng sè hijrah, pon la nèngghâllaghi kampung halamannya, karena ampon la ta' èbâghi kaangghuy ngalakonè aghâma neng Mekkah nèka, ta' èbâghi bân orèng-orèng kafir nèka. Sèngghâ panèka èkorbhânnaghi pan-ponapan dhi'-andhi'na sè bâdâ è Mekkah panèka, mangkat dâ' ka naghârâ asing selama beberapa tahun. Tapi kemudian, saamponna kabâdâ'ân panèka memungkinkan, abâli polè, aghâbung polè sareng ajunanèpon Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orèng manabi neng Mekkah panèka alako kabhâghusân sèttong neng è tana haram Mekkah, bâdâ sè èbâghi khusus kaangghuy neng è Masjidil Haram saos. Alako sèttong kabhâghusân neng kassa' padâ bân sè alako kabhâghusân 100.000 kalè di luar Masjidil Haram. Sementara manabi orèng panèka napa nyamana asolat neng è Habasyah, neng Ethiopia, enten ta' ètèkel-tèkel macem panèka. Namong karana panèka, bânnè kèng ta' abhâjânga neng è Masjidil Haram, bânnè kèng ta' alako bhâghus neng è Masjidil Haram. Tapè kan karana odzur abâ'na panèka, Pangèran nèka parèngè jhughân. Sabâb biyasana, jhâ' sakènga kabâdâ'ân panèka kondusif, aman, maka nèka ta' nyèngghâ bhunten entar ka Habasyah. Netteppè neng è Mekkah 100.000 kalè ètembhâng bân masjid-masjid sè laèn. Kanjeng Nabi dhibi' hijrah. Hijrah. Abhâreng bân sahabat jhughân hijrah. Padahal manabi acaca'a kabhâghusân, neng è Mekkah panèka 100.000 kalèna è masjid-masjid sè laèn. Sementara neng Madinah panèka namong 1.000 kalèna. 1.000 kalèna masjid-masjid sè laèn. Manabi neng Madinah, Masjid Nabawi, orèng alako kabhâghusân neng ka'dissa', nèka padâ bân sè alako kabhâghusân neng masjid-masjid sè laèn 1.000 kalè lipat. Tapè anapa ma' hijrah panèka? Anèka nunju'aghi bahwa keutamaan sè palèng utama èngghi panèka menyelamatkan agama. Selamatkan agama, karena agama panèka tidak hanya untuk diri sendiri, tapi juga untuk generasi-generasi mendatang, generasi-generasi muda. Manabi mangkèn umat Islam panèka ampon ta' ajâgâ dâ' ka agamana, maka akan mewariskan kerosakan-kerosakan dâ' ka ana' poto-ana' poto, dâ' ka generasi-generasi yang akan datang. Begitupun kita mangkèn panèka harus kita memperjuangkan agama. Bagaimana sekiranya agama, akhlak sè bhâghus, amal-amal soleh panèka tetap terjaga, tetap menjadi kebiasaan umat Islam è sa'at samangkèn, agar supaya kita bisa mewariskan kebaikan-kebaikan panèka dâ' ka ana'-ana' kita, generasi-generasi kita, generasi-generasi muda, generasi mendatang. Jâgâ aghâma pong-pong ghi' mangkèn. Mon mangkèn panèka karosakan ampon la berlarut-larut. Karosakan panèka ampon la semakin merata. Pas dâ' remma na' poto-na' poto kita. Harus kita berjuang. Kadhi ponapa tempat-tempat maksiat panèka sè bisa ètotop? Kadhi ponapa orèng-orèng sè terros ngarosak dâ' ka akhlak panèka bisa aobâ dhâddhi orèng sè bisa memperbaiki akhlak? Karena kabhâghusân kita sa'at samangkèn kita akan dinikmati bân generasi yang akan datang. Bân panèka bhâkal dhâddhi amal kebaikan kita, amal jariyah kita. Karena panèka berarti sunnah. "Man sanna sunnatan hasanatan, falahu ajruha wa ajru man amila biha." Orèng panèka manabi aghâbây lalampan sè bhâghus, maka ollè ghânjhârânna ghânèka. Pas ollè ghânjhârân orèng sè alako lalampan bhâghus kasebbhut. Dhâddhi amal jariyah. Kebaikan yang kita lakukan saat ini, anèka bhâkal dhâddhi amal jariyah dâ' ka orèng-orèng sè bhâkal dâteng. Karena dhâddhi conto dâ' ka orèng-orèng sè bhâkal dâteng. Dhâddhi kebiasaan dâ' ka orèng-orèng sè bhâkal dâteng. Sebagaimana kacobaan sè ka'dinto jhughân. Kacobaan yang kita lakukan saat ini, manabi panèka pas èro-tèro bân orèng-orèng sè bhâkal dâteng, maka arsa amal jariyah jhughân, kèng ghun amal jariyah sè jhubâ' nèka. Amal jhubâ' sè ajhâlân terros. Selama kebiasaan lalampan panèka terros berlangsung akibat mangkèn kita panèka aghâbây lalampan sè jhubâ', maka panèka terrosan dhâddhi amal jhubâ'ân kita. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Maka kita melakukan kebaikan saat samangkèn panèka bânnè hanya untuk dimanfaatkan abâ' dhibi', tapi juga bisa memberikan manfaat kepada orang lain. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bâdâ polè panèka ahlus safinah. Ahlus safinah panèka sahabat sè neng è kapal. È attas kapal, kaangghuy melakukan kebaikan-kebaikan è attas kapal. Kaangghuy madhep dâ' ka Junaidy Al-Asy'ari radhiyallahu ta'ala anhu, panèka madhâbu. Ketika kaulâ nèka bâdâ neng Yaman, kaulâ nèka ampon la ngèdhing jhâ' Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panèka ampon la hijrah ka Madinah. Maka dhân kaulâ abhâreng bân tarètan, duwâ' tarètan. Bân bâdâ polè panèka 52 orèng polè. 52 orèng polè. Dhâddhi 54 kabbhi. Nèka berangkat hijrah dâ' ka Madinah. Hijrah ka Madinah karena ampon la èkaonèngè jhâ' Kanjeng Nabi panèka ampon la hijrah. Hijrah ka Madinah panèka kalabân kendaraan kapal aèng, kapal tasè'. Kèng ghun dhing ampon dâpa' dâ' ka naghârâ Habasyah panèka pas terdampar neng ka'dissa' pas. Terdampar neng ka'dissa'. Ta' bisa pon, ta' bisa terros. Neng ka'dissa'. Pas neng Habasyah panèka, nèka pas tapangghi sareng rombongan Muhajirin sè dâri Mekka dâ' ka Habasyah, èngghi panèka Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib sareng kaommèpon. Akhèrra èngghi neng ka'dissa' pasanan. Abhâreng bân Sayyidina Ja'far. Sayyidina Ja'far kan langsung ka Habasyah lakaran. Dhâddhi nèka berangkat dâri Yaman entar dâ' ka Habasyah pas. Neng bân Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib. Sèngghâ sè ka Madinah abhâreng. Abhâreng Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib. Neng ka'dissa' rabu rombongan sè dâri Habasyah panèka, nèka ampon lastarèna perang Khaybar. Kanjeng Nabi bersama para sahabat ampon menaklukkan Khaybar, ampon. Menaklukkan Khaybar. Sehingga Khaybar panèka ampon ada di tangan kekuasaan orang Islam. Sebagian sahabat nèka ngoca' pasna, sè hijrah kadâ' ka Madinah, nèka madhâbu, "Adhu, alhamdulillah, kaulâ panèka ngadâ'âna hijrah ètèmbhâng bân sampèyan nèka." Ghânèka pasna terjadi dialog antara Asma binti Umair sareng Sayyidina Umar. Asma bin Umais panèka alèngghi dâ' ka Hafsah, pottraèpon Sayyidina Umar. Kemudian Sayyidina Umar bin Khattab panèka rabu, maso' pas marèksanè. "Hafsah, sapa jiyâ? Nè' binè' jiyâ sapa?" Kènto Asma bin Umais. Pas Sayyidina Umar madhâbu, "Oh, jârèya sè anu sè hijrah ka Habasyah sabbhân. Jârèya sè dâri Habasyah berarti, iyâ. Jârèya sè dâteng ka Madinah rè kalabân nyambi kapal. Kendaraan kapal dâri Habasyah. Èngghi lerres ka'dinto. Adhu, ko' alhamdulillah, sèngko' rè ngadâ'âna hijrah. Ètèmbhâng bân jârèya, Asma, kaulâ ngadâ'ân bân sampèyan sè hijrah. Sehingga kaulâ panèka lebbi berhak kaangghuy lebbi dekat ka Rasulullah. Karna kaulâ lebbi ngadâ' sè hijrah. Sanaosa kaulâ panèka lebbi akhir maso' Islam, kèng ghun kaulâ lebbi ngadâ' èsambhâng bân sampèyan hijrah ka Madinah bersama-sama Rasulullah, dan kaulâ juga ikut berjuang bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta' tarèma, bhunten. Sayyidah Asma nèka ta' tarèma èdhâbuwi kadhi ka'dinto. Èngghi bhender, sampèyan lakar bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ajunan ampon la adhâ'âr, èdhâ'ârin sareng ajunanèpon Rasulullah. Rasulullah ampon la adhâ'ârin orèng-orèng sè lapar di antara sampèyan panèka, pas ngajhârin orèng-orèng sè ghi' ta' onèng ka aghâma. Dan kaulâ nèka bâdâ neng è naghârâ Habasyah. Odi' dhâddhi orèng sè asing neng ka'issa'. Dan kaulâ neng ka'issa' ketar-ketir ngadhebbhi ketakutan-ketakutan. Dan kaulâ neng ka'issa' kènto selalu mengidap dâ' ka penderitaan-penderitaan. Sè sadhâjâ panèka dan kaulâ lakukan demi karena ajunanèpon Allah, juga demi Rasulullah dan kaulâ panèka. Bhender dan kaulâ panèka secara jasad nèka jauh dari Rasulullah, tapè dan kaulâ entar ka'dissa' è dâlem rangka dan kaulâ panèka membela Rasulullah dan ajaran Rasulullah. Demi Allah, kaulâ panèka setiap ngakanna, setiap ngènomma, Demi Allah, dan kaulâ panèka ta' ngakana. Demi Allah, dan kaulâ ta' ngènoma. Sabellunna dan kaulâ menyampaikan oca' panèka dâ' ka ajunanèpon Rasulullah. Èkabâlâ ka Rasulullah bi' dan kaulâ. Kaulâ ta' ngakana, ta' ngènoma sabellun dan kaulâ tapangghi bân Rasulullah, sabellun dan kaulâ mator ka Rasulullah tentang hal ka'dinto. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panèka rabu, pas Asma ka'dinto alaporraghi. Ka'dinto Sayyidina Umar, ka'dinto pas madhâbu, "Kadhi ka'dinto, kadhi ka'dinto, kadhi kenapa ka'dinto, Kanjeng Nabi?" Terros, bâ'na jawab dâ' remma? Bâ'na jawab dâ' remma, Asma, ka Sayyidina Umar? Èngghi bi' abdhina èkabâlâ jhâ' sakènto-sakènto. Jhâ' abdhina ka'dinto bânnè kèng polana neng-sennengngan abdhina ka'dinto. Bhender abdhina tellat sè nyarengna ajunanna neng Madinah. Tapè abdhina neng è Habasyah, neng Etiopia. Panèka è dâlem kabâdâ'ân menderita bân ketar-ketir neng ka'dissa'. Panèka ta' arassa aman, ka neng naghârâ laèn-laèn. Abdhina ngabâlâ sanèka, sanèka, sanèka. Pas Rasulullah panèka madhâbu, "Enjâ', bânnè pas Sayyidina Umar jârèya lebbi berhak ka engko' ètèmbhâng bân bâ'na, enjâ'. Arèya padâ bâdâ kaontonganna kabbhi." Sayyidina Umar bân sahabat-sahabatta ollè sèttong hijrah, kan? Hijrah pon sakalèyan, bâ'na kan du kalè bâ'na, dhi. Bâ'na sè entar ka dâ' enna' rèya, penghuni kapal jârèya kèya. Arèya duwâ' hijrah. Di Yaman ka Habasyah, terros ka Madinah. Dâri Mekkah ka Habasyah, terros ka Madinah. Ollè duwâ' kalè hijrah. Enjâ' ta' lebbi hak, lebbi semma' ka engko' polana hijrana ngadâ'ân. Iyâ bhender ngadâ'ân, coma kan sè bâ'na hijrana duwâ', aro hijrana sèttong, ghun ngadâ'ân. Loh. Mèreng dhâbuèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam macam ka'dinto. Abu Musa panèka madhâbu, "Kaulâ nganalè'èn penghuni kapal sè dâteng berkelompok-kelompok." Nah, panèka pasangan entar mangghi'in dâ' ka Sayyidah Asma kaangghuy memastikan ongghuwânna bhunten dhâbuna Kanjeng Nabi macam panèka. Ghânèka penghuni-penghuni kapal kassa' artèna sè hijrah dâri Habasyah ka Madinah panèka pas entar kabbhi pas. Entar dâ' ka Sayyidah Asma. Bâ' bhendher. Kanjeng Nabi adhâbu ketika itu. Bâ' bhendher. Ternyata dhing ènyata'aghi panèka ghi' lerres. Kanjeng Nabi nèka madhâbu ketika itu. Maka tadâ' neng dhunnya panèka sè lebbi èkasennengngè, sè lebbi èkacintaè, sè lebbi ngombhira'aghi, sè lebbi membahagiakan ètèmbhâng bân bahagiana orèng panèka èdhâbuwin ketika ento sareng ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi bhungana bhunga. Sabâb bi' Rasulullah panèka èdhâbuwin ketika ento. Tapè ampon la tellat sè hijrah. Tapè ghi' andi' kalebbiyan polè dua kali hijrah. Abu Musa jhughân ariwayataghi bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panèka madhâbu, "Sèngko' tao engko' ka sowarana rombongan kaom Asy'ari rèya. Ketika maos Al-Qur'an, teppa' lem-malem rowa, engko' ngèdingngaghi engko', ngèding, tekka' jhâuwân ngèding sèngko'. Engko' tao, neng è dimma orèng jârèya maca Qur'an, è dimma tempatta, engko' jârèya tao. Èkèding bân sèngko' dâri tempat sè jhâu rèya. Engko' ta' ngabâssaghi romana. Tapè sèngko' rè ngèding dâ' ka sowarana. Engko' tao jâ' neng dissa' tempatta." Secara kasat mata jâ' mola nèka jhâu. Ta' katon bhunten, tapè panèka Kanjeng Nabi panèka pèrengngaghi. Panèka orèng-orèng sè jhâu dâri Kanjeng Nabi, tapè è dâlem rangka menyelamatkan aghâmana. È dâlem riwayat sè laèn, Asma binti Umais kènto madhâbu, "Hè Rasulullah, neng è adâ'ân abdhina, nganggep abdhina kènto ta' tamaso' muhajirin sè partama polana kènto Kanjeng Nabi." Pas Kanjeng Nabi madhâbu, "Bâ'ân rèya justru ngolè hijrah. Bâ'ân kadhâ' sè hijrah, hijrah dua kalè bâ'ân, Pak. Sè laèn ghi' ta' hijrah ka Madinah rèya, bâ'ân la hijrah ka Habasyah. Dâri Habasyah bâ'ân ghi' hijrah polè entar ka Madinah satèya." Napa nèka artèna? Bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka ta' akan menyia-nyiakan pengorbanan. Sanaosa para sahabat Habasyah panèka ta' noro' perang Badar, Allah tetap aghântè'èn kalabân keutamaan dua hijrah panèka. Beri keutamaan sè laèn. Keutamaan ta' diukur dâri pasèra sè ghâlluwân malolo bhunten, tapè jhughân panèka diukur kalabân seberapa besar pengorbanan bân keikhlasanèpon. Mengorbankan perasaan, mengorbankan segalanya, neng è tempat jhâ' nyamana orèng panèka manca neng è naghârâna orèng laèn, serba kakorangan, menderita neng ka'dissa'. Dhâddhi, keutamaanèpon jhughân diukur kalabân penderitaan. Sedikit pun dari kebagusan, termasuk penderitaan yang dikorbankan demi menjaga agama panèka. Bân panèka jhughân nunju'aghi keadilanèpon Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, selalu meluruskan perselisihan-perselisihan sehingga sampai bisa meredam perselisihan. Bânnè justru panèka selalu membikin atokara, dâ' remma ra'yat pan sè ghâridhuwâ. Kènè' kadhâng serba politik. Dhing andi' kasus rajâ. Aghâbây kasus laèn sè rajâ'ân polè. Malè kasus panèka èlang. Dhâddhi nèka ta' enga' napa nyamana, pegadaian, guys, ya. Pegadaian panèka mengatasi masalah tanpa masalah. Mangkèn panèka Kadhâng-kadhâng menutupi masalah dengan masalah baru. Menutupi masalah dengan masalah. Mestinya kan tanpa masalah. Ya Rasulullah panèka diadili. Perselisihan panèka kadhi ponapa sè bisa diredam. Cukup adil baginda Nabi panèka. Dhâddhi, tidak membiarkan orèng sè merasa bangga, terros bangga. Nèka èredam bân Kanjeng Nabi. Sabhâligghâ, orèng sè merasa rendah, amalè ta' putus asa, èberri' semangat. Nèka sifat daripada pemimpin. Pemimpin panèka sè bisa mengayomi macem panèka dâ' ka ra'yatta. Ra'yatta sè tertindas nèka parlo èlindhungi. Mon sè zalim, dhâng-kadhâng ghi' èbela, la jhân zalim dhâddhina. Bânnè sè zalim semakin dibela, semakin diperkuat. Sè kadzaliman bânnè semakin ditindas. Bhunten, adil panèka. Dhâddhi orèng sè èkadzalimin panèka ghi' tolongin, sè zalim jhughân tolongin. Carana dâ' remma nolongin orèng zalim panèka, ghi' sè ta' zalim polè. Kanjeng Nabi panèka ketika bâdâ orèng sè merasa bangga, bân Kanjeng èredam panèka. Oh, enjâ'. Sayyidina Umar jiyâ ta' lebbi hak kaangghuy lebbi dekat ka engko', enjâ'. Dâpa'-dâpa' bhâi. Ta' lebbi berhak kaangghuy dekat ka engko'. Dhâddhi sè bangga, sè merasa bangga ka'issa' èredam bân Kanjeng Nabi. Sè abâ'na ampon la arasa, napa nyamana, kènè', arasa èna. Nèka bân Kanjeng Nabi nèka dibakar polè semangatnya. Nèka è dâlem rangka membela kebenaran kalabân adab. Asma ta' membalas kalabân emosi malolo, bhunten. Ketika abâ'na panèka ampon ta' narèma pèkkèr panèka, bânnè pasanan akèkèdhâ, bhunten. Tapè panèka bi' ajunanèpon beliau. Èbhâkta panèka parsoalan panèka dâ' ka ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai hakim. Nah, entar ka hakim, hakim sè adil. Entar ka Kanjeng Nabi, bân adil-adil. Kabbhi merasa saè. Dhâddhi, arowa hijrah ngadâ'ân. Iyâ, ngadâ'ân. Kaontonganna polana ngadâ'ân. Sè dissa', sè bâ'ân. Hijrahna polana du kalè. Dhâddhi bâdâ kelompok sè langsung bergabung neng è markas utama, gabung sareng ajunanèpon Kanjeng Nabi neng è Madinah. Bâdâ kelompok yang kedua, panèka ghi' terdampar neng è naghârâ rèng laèn sampè' bertahun-tahun neng ka'dissa'. Padahal panèka ta' ghellem bisa èpajhâlân ponan. Karena kondisinya bân situasinya sè menuntut kodhu neng-neng. Tapè akhirnya jhughân bisa berhasil bergabung neng è Madinah. Ketika kelompok pertama polana ngadâ'ân panèka merasa lebih utama karena merasa lebih berjasa. Bi' Kanjeng Nabi panèka pasanan èadili. Èadili. Sehingga kabbhi merasa puas. Kabbhi panèka merasa seneng dengan keputusan Kanjeng Nabi panèka. Ketika ènto carana Kanjeng Nabi panèka amoljâ'aghi dâ' ka ahlus safinah. Ahlus safinah panèka èngghi orèng-orèng sè panompang-panompangèpon kapal panèka, atau parao panèka. Abu Salamah bân Ummu Salamah. Ketika hijrah dâ' ka Madinah. Diriwayatkan sareng Ibnu Ishaq dari Ummu Salamah radhiyallahu ta'ala anha. Pon tiga kita saos, pon labân. Alamat dari paling manfaat fid din wa dunya wal akhirah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله، ما ضاقت إلا فرجها الله. ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. اللهم تقبل منا ما عملنا من الصالحات في هذا المجلس، من التذكير والتذكر والتعليم والتعلم. والإفادة والاستفادة والنفع والانتفاع والحث على التمسك بكتاب الله العزيز وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ورضائه وقربه وثوابه، وأوصل ثواب حاجة وأوصل رحمة نازلة وبركة شاملة ومغفرة دائمة إلى يوم القيامة إلى حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى أصحابه وأزواجه وذرياته وآل بيته والتابعين وتابعي التابعين وجميع الأنبياء والمرسلين والأولياء والمقربين والأئمة الأربعة المجتهدين وساداتنا الصوفية المحققين والمفسرين والمحدثين والأصوليين والمناطقة والفقهاء والنحاة والبلغاء والقراء والمؤلفين للكتب الشرعية أينما كانوا والمربين للمعاهد الإسلامية وأساتذتنا وأساتذة أساتذتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، فاجعلها فداء لهم من النار، وعتقا لهم من النار، وفكاكا لهم من النار، وحجابا لهم من النار، وسترا لهم من النار، وفوزا لهم بدخول الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم لا تحرمنا أجرهم، لا تفتنا بعدهم، واغفر لنا ولهم. اللهم اجعل قبورهم رياض الجنة ولا تجعلها حفر النيران. اللهم أنزل في قبورهم نورا ورحمة ومغفرة دائمة إلى يوم القيامة. اللهم اجعلهم في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية، وقيل لهم يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Insya Allah kita tapangghi polè setiap pagi dalam kegiatan, frekuensi, media, serta jam yang sama, insya Allah. Kalabân idinèpon Allah, moga-moga senantiasa mendapatkan pertolongan, perlindungan, bimbingan, ma'unah sareng idinèpon Allah, bân malar mandhâr kita bisa tapangghi polè, tapangghi langsung dâri acara Maha Pesona Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haul para masyayikh, haul para guru, para bângaseppo, èpon para hadirin bân hadirat, pon jhughân istighosah sareng burdah, tor jhughân salat nariyah neng è arè Jumat sè bhâkal dâteng. Mangkèn pon la arè Selasa, Rebbhu, Kemmis, Jumat, tello arè aghi', tello arè dâpa'. Malar mandhâr saos ètekkaaghinâ sareng ajunanèpon Allah. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.